No nii, tere õhtust kõigile veel kord. Muusika lõppes ära. Kell on juba 7:30 ja tundub, et siis enamus on kohal ka. Ja mina olen Ingrid Maadvere, mina juhatan lihtsalt Meeri sisse ja räägin siis, millest juttu tuleb. Ja siis saab Meeri juba sõna. Et kõigepealt siis jälle üldistest asjadest, et siin paremal pool on siis chatinurk, kus te juba kõik olete tere öelnud. Siia võite siis jooksvalt küsimusi küsida. Siis ma loodan, et kõik nüüd kuulevad heli, et kui keegi ei kuule, siis peab teda aitama. Nii, siis ma saan pärast teda jooksvalt aidata, kui ta ei kuule. Ja tundub, et praegu on kõik korras, keegi ei ütle, et heliga on probleeme. Ja täna on siis tegelikult meil järjekordne selline e-twinningu, noh ütleme siis tsüklist järjekordne veebiseminar. Ja selleks teemaks on siis Euroopa parimad projektid. Ja kui ma kirja välja saatsin, siis oli selge see, et nii nagu ma kirjutasin, et oli see adresseeritud siis neile, kes e-twinningut teha saavad, aga tegelikult ma kujutan ette, et need mõtted peaksid olema siis sobivad kõigile, sellepärast, et noh, iga üks meist tahab ju teha väga häid projekte. Ja Meeri Sild on olnud e-twinninguga seotud vist selle twinningu alguses saadik, mul on tunne, et päris esimene registreeruja ta Eestis küll ei olnud, aga peaaegu. Ja see tähendab siis seda, et ta on ka neid Euroopa projekte päris palju hinnanud, päris palju vaadanud ja siis ta saab öelda ka, mis tal on silma hakanud. Nii, aga nüüd ma teen sellise sammu, et ma panen kõigi teiste mikrofonid kinni, ainult Meeri mikrofoni jätan lahti ja põhjus siis selles, et siis te saate ka rahulikult oma kassid ja koerad ja lapsed vahepeal sisse lasta ja see ei hakka segama, sest et praegu on ka näiteks kuulda väike kaja. Ma lihtsalt kostun kellegi teise mikrofonist tagasi. Nii, aga proovime ja siis ma kohe vaatan, kas ma saan Enet aidata, aga enne... You are now muted. Meeri, sõna on sul. Nii, nüüd küsin mina oma korda, et kas te kuulete mind kõik? Väga hea. Siis ma arvan, et me võime alustada. Nagu Ingrid juba ütles, siis täna teeme juttu Euroopa e-twinningu projektidest ja põhiliselt ma räägingi sellest, mida ma selle aastasel projektivõistluse hindamisel tähele panin, kuidas neid projekte hinnatakse ja toon näiteid ka parimatest projektidest. Aga et teada, kes mind kuulevad, siis ma alustaksin ühe väikse küsimusega. Et ma küsiksin teie käest, et kas teil on olemas Euroopa projekti kogemus. Katsume nüüd, kas ma saan selle küsimuse siit lahti ka selle polli. Nii. Vaatame, te peaksid polli ja proovige nüüd vastata, et kas teil on olnud juba rahvusvahelise projekti kogemus, et siis ma tean ka, kuidas sellest projekti töös natukene rääkida. Nii. Väga hea näed ja siin ongi nii toredasti näha, et väga suurel hulgal on juba rahvusvahelise projekti kogemus ja ka on ka neid, kellel plaanis on. Nii, ja nüüd neli ei saanud veel hääletada, et vaatame, kas nad ka hääletavad või sulgeme siis selle hääletuse praeguseks, et tausta andmed on meil nüüd siin ilusti teada. Ma palun ka seda, et kui teil tegib vahepeal küsimusi, et pange siis sinna chati, et siin võibolla on vaja midagi täpsustada mõne punkti juures, et on hea, kui on siis kohe teada, et mis küsimused teil on. Nii, ja no nüüd tundub küll, et on enamus saanud hääletatud, et ma peatan selle polli ja läheme edasi. Nii, millest ma siis täna tahaksin rääkida? Kõigepealt ma tahaksin teile tähelepanu juhtida ja selgitada, et kuidas Euroopa projektivõistlus toimub. Ja siin ma mõtlen seda e-twinningu projektivõistlust.
kuidas need projektid üldse sinna valitakse, kuidas nad saavad auhinnalised kohad ja mis on need kriteeriumid, mida jälgitakse. Nüüd rääkides selle aasta projektivõistlusest, siis hindamisel oli 134 projekti ning hinnati neid kahes hindamisringis. Et oli esialgne žüri, kes siis sõelus välja oma vastavas selles väikses ringis projektid, mis nagu sobiksid lõppvõistlusele minna. Ning siis oli lõppžüri, kus oli siis 10 eksperti erinevatest riikidest. Mina töötasin sellel esimesel hindamisringil ja põhimõtteliselt töötas see niimoodi, et meid oli selles hindamisringis 3 inimest. Meile oli antud projekti nimekiri, mis tuli läbi vaadata ja siis neid projekti hinnata vastavad skaalale, mida ma teile varsti tutvustan. See töö, kuigi hästi mahukas, on tegelikult hästi tore, sest et iga aastaga lähevad projektid üha paremaks ja paremaks. Ma arvan, et ma olen nüüd 5 aastat selles žüriis osalenud ning selle aasta projektid rõõmustasid just sellise väga hea kvaliteediga ja väga suure õpilaste poolse osaga. Projektide autasustamine toimus siis aprillikuus Brüsselis sellel aastal. Sellel aastal natukene teistmoodi. Alati on olnud autasustamine nõnda jõutud aasta konverentsil, aga seoses Erasmus Plus projekti natukese käiku laskmisega ja selle toimetamisega selle ümber, siis nüüd aasta konverents on natukene hiljem, aga auhine võtti ikka kätte aprillis. Projekte saab siis saata võistlusele nii, et endel projektitel peab olema Euroopa kvaliteedimärk ja igal riigil on siis oma kvoot vastavalt riikide suurusele koolide arvule, ja Eesti saab sinna projektivõistlusele saata 2 projekti. Niimoodi on siis selline protseduuriline osa. Selle slaidi alla olen ma teile nüüd pannud 2 linki ja see on lihtsalt selleks, et kui te tahate hiljem veel üle vaadata, millised projektid olid siis valitud parimateks, sest kõigist me täna rääkida ei jõua. Et esimene link siin üleval on see nõnda nimetatud shortlist, ehk mille hulgast siis lõpuks valiti välja need parimad, mis on siin alumise linki peal, et selle shortlisti valimisel siis osalesidki need žüriid, mis töötasid erinevates rühmades. No, see on projektikategooriad. On olemas 3 põhikategooriad, mis jagunevad vanuste järgi, 4-11, 12-15 ja 16-19. Minul oli väga hea meel, et mina sattusin sellel aastal just neid 4-11 aastaste projekte hindama, sest laste ja projektid on hästi meeleolukad ja toredad ja annavad emotsionaalselt hästi palju juurde. Siis on veel nõnda nimetud erikategooriad, kus siis valitakse parim hispaaniakeelne projekt, ja seda toetab siis Hispaania haridusministeerium, valib parem prantsuse keelne projekt ja seda toetavad siis nii prantsuse trinningu NSS kui ka rahvusvaheline prantsuse keele õpetajate ühing. Poola toetab Maria Sklodowska-Curie auhinda, mis on siis traditsiooniliselt selline loodusteaduste auhind. Türgi on pannud välja oma Mevlana auhinna, mis keskendub kultuuride vahelisele suhtlusele ja omavahelisele mõistmisele. Ning siis Briti nõukogu on siis pannud välja ka parima projekti auhinna kui inglise keel kui võõrkeelen. Sellised kategooriad on siis projektivõistlusel ole. Kuidas siis neid kategooriaid või neid projekte hinnatakse? No, projekte hinnatakse niimoodi, et on välja antud hindajate jaoks selline hindamiskäsiraamat, kus on kirjeldatud erinevad kategooriad
Ja siis igale kategooriale vastavalt tuleb siis anda hinnang, et see ei ole niisugune päris niimoodi nagu 4 või 5 või 3 panek mõnele testile, vaid see on pigem selline kaalumine, et kui ma loen kriteeriumite nimekirja, mida me kohe varsti vaatame, et siis kui need kriteeriumid on enamasti kaetud ja hästi kaetud, siis saab anda 4 punkti kui tugev projekt. 3 punkti on see, et on ta pigem tugev kui nõrk, mis on nagu kaalutud hinne. 2 punkti pigem nõrk kui tugev. 1 on siis nõrk vastavalt selle hindamiskriteeriumitele. 0 punkti pannakse siis, kui puudub tõestus. See tähendab seda, et isegi kui projekti kirjelduses on kirjutatud, et tehakse seda teist, kolmandat või neljandat, aga projekti materjalide ülevaatamisel ei ole võimalik leida tõestust, et sellised tegevused on toimunud, siis selle eest punkte panna ei saa. See on nagu hindamise kohta. Nüüd, mis on need kriteeriumid? No, esimene kriteerium on pedagoogiline uuenduslikkus. Seda nüüd ei ole väga, väga lihtne nüüd küll hinnata, sest et peame hindama siin projekti loomingulisust, siis hinnatakse seda, et kas projekti käigus on leitud selline uuenduslik lähenemisviis projekti materjalidele, koostööviisidele ja pedagoogikale. Et siin tulevad käiku siis erinevad pedagoogilised võtted. Ja samuti hinnatakse siin seda ka, et kas õpilastele on antud võimalik reflekteerida ja tagasi sidestada. See on väga-väga tähtis aspekt. Ma vahepeal nägin siin ühte küsimust, et kas presentatsiooni on võimalik ka endale saada. Ja ma arvan küll, et on võimalik saada, et ma panen siin lõpus selle linki, et ma praegu ei hakka otsima seda esituse linki oma materjalidest, aga me paneme selle linki üles. Nii. No, mis see pedagoogiline uuenduslikkus siis on? See algab tegelikult juba projekti pealkirjast. Pealkiri on selline kaasahaarav ja tekitab sellise väikese intriigi. Siis on juba näha, et seal on sellist loomte lähenemisviisi, et kõik algab väikestest asjadest. Et hiljem me näemegi neid projekti pealkirju, mis ei ole sugugi nii väga tavapärased alati, kuigi mõnikord ka on. Ja siis teine aspekt, mis on väga-väga tähtis, on õppekavaga lõimimine. Ja kuna twinning on tihti peale esimene aste, kas siis pikemale Comeniuse projektile või siis nüüdsest siis Erasmus Plus projektile, siis Erasmus Plus projekti üks nõuetest on see, et projekt oleks lõimitud nii riikliku õppekavaga, kooli õppekavaga kui ka kooli arengukavaga ning samuti, et oleks arvesse võetud saavutatavad õpipädevused ja läbivad teemad. Ja siin siis oodatakse seda, et projekt oleks kaasaegne, ta oleks terviklik ja ta oleks faktiliselt õige. See tähendab seda, et kui projektis käsitletakse mingisugust teemat, siis on see teema vastab ikka faktidele. Siis hinnatakse siis seda, kuidas infokommunikatsiooni vahendid aitavad teemat paremini edastada ja mõista. Vaadatakse ka seda, et nii see projekti struktuur kui ka keele kasutus oleks õpilastele eakohane. Et on olnud projekte, kus on kohe tunda, et tegelikult on vist õpetajad kas pannud need esitlused kokku või teisiti mõeldes on õpilased võtnud kuskil copy-paste internetist materjali ja on näha, et tegelikult näiteks see keele kasutus või inglise keel kasutus, mis on väga tihti, on inglise keel projektide algkeeleks, ei ole hea kohane, et õpilased ei valda sellisel tasemel keelt, et seda tuleb ka jälgida.
siis see kooli õppekavaga seotus, seda ma juba mainisin enne. Ja hinnatakse väga seda, et see projekti töö ei toimuks kuskil nurga taga väljaspool tundide aega, vaid et oleks selgelt näha, et see töö toimub ainetundides. Ta on jagatud erinevate õppeainete vahel ära ja töö toimub reaalselt tundides. No, sisu peab olema muidugi motiveeriv ja mida me ka hindame ja mida, mille peale võib-olla väga tihti õpetajad ei mõtlegi, et me hindame ka seda, kas läbi selle projekti töö on toimunud mingisuguse lisaväärtuse andmise ka õpetaja pedagoogilisele tööle ja pedagoogilisele arengule. Järgmine aspekt, koostöö partnerkoolidega. See on nüüd väga tähtis aspekt ja siin aspektis ei jälgita mitte ainult seda, et toimub koostöö õpilaste vahel, vaid ka seda, et õpetajad teevad koostööd. Nad on selle planeerinud koos ja nad on selle koos läbi viinud ja tõendusmaterjaliks on siin tavaliselt erinevate suhtlusvahendite kasutamine, jagatud dokumendid, näha, kuidas ülesanded on koostatud koostöös, et ka see aspekt on väga tähtis. Siis õpilaste puhul, kui varasematel aastatel vaadati seda, et noh, hästi kui õpilased töötavad oma koolirühmades ja saavad selle tööga seal hästi hakkama, siis nüüd oodatakse pigem seda, et õpilased töötavad nõnda nimetatud koolide vahelistes rühmades, et nad on nendes koolide vahelistes rühmades aktiivselt koostööd teinud ja ka mingisugune toode või mingisugune asi on valminud koostöös. No, ideaalikorras on toimunud koostööga laiema üldsusega, näiteks lastevanematega ja kogukonnaga. Seda on paljudes projektides näha. Ja nüüd see punkt, et projekti partnerite võrdne panustamine. Sellel aastal nüüd on toimunud selline väike muudatus, et kui varasemalt lihtsalt vaadati, et olgu siis niimoodi, et kokku on 7K5 on aktiivselt tööd teinud ja kaks ei ole ja siis selle võrra siis võeti nagu punkte vähem, siis sellel aastal tehti niimoodi, et need partneri, kes olid väga vähe projekti töösse panustanud, nende partnerid, koolide nimed ei kajastanudki nendes auhinnatud projektides. Nad olid lihtsalt välja jäetud. Et ma arvan, et see on väga hea lähenemine, sest juhtub ju ikka, et satub mitte just kõige usaldusväärsem partner või siis juhtub midagi partner õpetajaga, et ta ei saa projekti lõpetada. Et siis ei pea nagu teised osalejad selle all kannatama. No ja muidugi ootame, et seda oleks ka koolikülalistele tutvustatud seda projekti tööd. Et kui on projekti tööde esitlemine, siis ikka laiemale üldsusele. Nii, järgmine punkt on tehnoloogia loominguline kasutamine. Nii oodatakse, et kasutatakse natukene keerukamaid tehnoloogilisi vahendeid. Et tavaline PowerPoint, Wordi dokumentide saatmine edasi tagasi, et see ei ole enam see, mida oodatakse. Aga kuid samas jälle ei oodata seda, et oleks selline vahendite tulevärk. Et nüüd igakord uus vahend, uut moodi, teist moodi ja nii edasi, vaid et oleks kaasaegselt keerukamaid vahendeid ja oleks ka midagi, mis oleks hästi juhul. Sellist asja oodatakse. Ja tehnoloogia puhul on väga tähtis, et selle kasutamine oleks loominguline ning selle kasutamisel oleks näha selge pedagoogiline eesmärk, et vahendit ei kasutata mitte vahendi enda pärast, vaid läbi selle vahendi kasutamise õpivad õpilased midagi selgeks, arenevad oma loomingulisust näiteks või saavad kuidagi paremini õppematerjale edastada. Need vahendid peavad olema ka niisugused motiveerivad. Nii, need on paar punkti veel, siis me saame hakata ka neid projekte vaatama.
Jätkusuutlikkus. Jätkusuutlikkus on e-twinningu projektide puhul väga tähtis, sest parimatest projektidest, ma ei tea, kas te olete teadlikud, aga e-twinningu kodulehel on nõnda nimetatud projektide pank, kus on siis võimalik leida endale mudelit või eeskuju ja selline projektipanga kasutamine e-twinningus on väga tere tulnud. Nii et kui on loodud projekt, mis saab olla mudeliks ja saab olla innustavaks faktoriks teistele õpetajatele, siis on see väga hea projekt. Projekti peab olema võimalik läbi viia ajas, läbi erinevat ajatsüklite. Ja siin on mõeldud seda, et vajaduse korral ma võin seda projekti lühendada, ma võin seda pikendada, nii nagu mu see mudel on selle eeskujuks olles. Ja samuti, et see projekti saaks kasutada näiteks ka järgmine aasta, ülejärgmine aasta ja nii edasi. Üks hea projekt on see, mida saab veel edasi arendada. See tähendab seda, et seal on mingi samm edasi ja kui vaadata neid parimaid projekte, siis seal on tegelikult neid projekte, millega on tööd 4 ja 5 aastat ja iga samm on edasi arendusteemale. Mugavaks teeb ta selle, et projektipartnerid on siis juba tuttavad, osad on küll juba vahetanud, aga tuumik on tavaliselt see sama ja niimoodi on võimalik kaasata erinevaid õpilasi. No loomulikult peaks projekt olema ülekantav ka teistesse kultuurikeskkondadesse, mis on Euroopa puhul tähtis ning ma olen aru saanud, et Euroopa suhtes ideaalne projekt on see, millega me suudaksime terve kooli mere haarata. Ja tulemused ja kasu. See on siis see viimane aspekt, mida vaadatakse. Et vaadatakse seda, et projekti käigus valmiks miski mingisugune konkreetne asi, et oleks kasu õppimisele sellest, et ta on arenenud nii õpilased kui ka õpetajad. Et ei ole ainult, et me vaatame seda, et kuidas õpilastel õppimine paremini läheb, vaid ka seda, kuidas õpetaja läbi projekti töö areneb, kuidas on muutunud õpetajate õpetamisviis, kas nad õpetavad teistmoodi ja õpilasi motiveerivamalt ja tulemusrikkamalt. Ning kas need tulemused on näha kõikides projektikoolides? No nii, ja neid kõiki aspekte siis kaalutakse, nii nagu ma ütlesin, punktidega 0-4 ja vastavalt sellele, mis on natukene muljepõhine kaalumine, siis tuleb siis see projekti kogu summa, punkti summa ja reastatakse selle järgi. Selle aasta kogemuse järgi ütlen, et meil oli küll väga ühtne žürii, et kuna me peame välja tooma selle töökäigus 3 parimat projekti ja me tegelikult ei tea, kuidas keegi projekte hindab, meil on selline igal ühel individuaalne töö ja kui iga ühe punktid on nagu Exceli tabelisse kantud, siis peažürii liige liidab nad kokku ja me sellel aastal näiteks üllatuslikult avastasime, et 3 olime meie pannud kõik esimesed projektid täpselt ühte moodi järjestud ette. Nii et järelikult see skaala töötab väga hästi ja ka projektid, mis seal esirinnas olid, olid siis lihtsalt väga head. Järsku keegi tahab vahepeal küsida selle hindamise kohta, sest nüüd ma läheksin edasi nende parimate näidete juurde, mis ma olen välja noppinud, aga ehk on hindamise kohta vahepeal mõni küsimus tulnud kellegi. Jaa, selle esitluse me lubasime Ingridiga üles panna, et siis saab vaadata, mis seal eespool ka kirjas oli ja
ma ei tea, kas Ingrid nii kuuleb praegu, aga Ingrid, eks ju see webinaari lingistus tuleb ka, et on ja nii. Nii, aga tundub, et hetkel ei ole küsimusi. Seda prooviksin teile edastada parimaid näiteid. Valisin nüüd välja igast vanuse klassist selle parima, mis silma torkas. Proovin teile edastada, mille kohta see projekt oli, mis see projekti idee oli ning ka seda, et mis oli siis selle projekti kõige suurem lisaväärtus. Ja ma loodan, et mul oma desktopi jagamine läheb ka edukalt, aga no kohe vaatame. Esimese projekti, selleks ma valisin 14 kuni 16 aastase õpilaste projekti, mille pealkiri on väga lihtne, fotograafia kui pedagoogiline vahend. See ei ole just näide sellisest kõige paremast projekti pealkirjast, aga sisu oli väga hea. Osalesid siis siin juba ületatud riigid, Türgi, Poola, Itaalia, Hispaania, Tšehhi ja Leedu. Ja minu arvates oli siin Portugal ka, aga Portugal jäi nüüd sellest nimekirjast välja, sest ta ei panustanud piisavalt aktiivselt. See Edwiningu projekt on selle poolest ise loomulik projekt, et tema nüüd käsitleb siin, et ta nagu kombinatsioon Comeniusi ja Edwiningu projektist. Ja see tähendab seda, et töö ei olnud mitte ainult veebipõhine, nagu tavaliselt on Edwiningu projektide puhul, vaid toimusid ka erinevad külaskäigud. Ja projekti eesmärk oli arendada õpilastes vaatlusoskusi, õpioskusi ja loomingulisust. Just läbi selle, et õpetada neid märkama asju, mis on nende ümber, neid pildistama, filmima ja jagama. Nii, ja nüüd ma vaatan, kuidas mul see desktopi jagamine on, et näidata, mis on see projekti lehekülg siis välja näeb. Nii, et natukene siin ootama, kuni ta lubab mul selle Java jooksma panna. Nii, no vaatame, ootame. Ma olen linki sinna, aga no nii, mulle paistab, et läks see jagamine praegu hästi, et ma saan selle esimese projekti siit nüüd lahti võtta. Et see oli siis projekt, mis oli pühendatud fotograafiale ja Euroopi. Siin tehti erinevaid fotosid. Tutvustati oma kooli, siin on üleval ka kõik need projekti, need käigud, mis siin siis oli. Ja nagu alati on hästi suurt tähelepanu pööratud ka siin sõprusele, aga mis on siit nüüd hästi näha, et siin on erinevaid küsimustike olnud, erinevaid tegevusi ja tunde. Ja kui ma need lessons nüüd siit lahti võtan, siis selle projekti üheks väga suureks tugevuseks oli see, et projekti käigus oli ka õpetajatele töötoad. Ei olnud mitte ainult niimoodi, et õpilased õppisid midagi, vaid õpetajatel oli töötoad, kuidas kasutada erinevaid vahendeid. Ja selle projekti nagu kõige suuremad väärtused olid siis siin, et ta oli hästi järjepidav, toimus õpetajate arendamine töötubades, koostöö oli väga hästi organiseeritud ning tugev oli õpilaste refleksioon.
See tähendab seda, et kui te pärast või praegu võib-olla isegi uurite seda projekti lehekülde, siis seal on näha iga selle tegevuse järel, iga selle tegevuse juures on selline antud õpilastele võimalus, kuidas anda oma siis partnerkoolidele tagasisidet, mida nemad olid teinud, kuidas nad olid teinud ja see on lihtsalt mitte väga tore ja väga armas, vaid see oli selline sisuline tagasiside. See on siis fotograafia. Nii. Teine projekt on Health for Life ja see oli 12-15 aastaste õpilaste projekt, kus osalesid siis Malta, Itaalia, Hollandi, Belgia koolid ja no, teemaks loomulikult olid siin siis tervislikud eluviisid. Kui nüüd seda projekti natukene lähemalt vaadata, katsun teiega jälle jagada seda. Vaatame. Tahan. See nüüd see Health for Life on siis siin on näha, et on see esilehe külge, siit kaltseb alati siis sinna Twin Space'i. See nimekiri siin on 9 partnerit, aga paraku mitte kõiki ei peetud vääriliseks, kõigil ei olnud piisavalt panustatud. Nii. Ja mida on siis siin nüüd selle projekti puhul näha? Et selle projekti puhul on näha just selline oskuslik IKT kasutamine. Et hästi palju erinevaid tehnoloogiaid ja kui ma nüüd siis siit lihtsalt võtan lahti näiteks sellise pealkirja nagu Man Machine, mis oli hästi intrigeeriv, siis on siit näha, kuidas õpilased on siis inimkeha uurinud ja selgitanud ja jaganud neid materjale läbi erinevate tehnoloogiliste vahendite, on nad laboratoorseid töid teinud siin selle töö puhul. Ja mis siin siis veel, neil on terve projektikampaania olnud, mis rääkis sellest, et kuidas ära hoida sõltuvusi, et siin on need joonistused ja refleksioon on hästi näha ning vaatame siit veel seda aktiivset tegevust, et siin tasub nendel erinevatel lehekülgedel ringi käia ja uurida ja loomulikult, kui siin on palju selliseid tehnoloogilisi asju pandud, siis ei taha see lehekülg sugugi nii kiiresti avaneda. Vaatame, kas me saame seda siin näidata või... Et siin on siis näha, et siin on siis tehtud esitlus ja all on siis ka suhtumised, et on kasutatud erinevaid vahendeid. Nii. Ja mis siis selle projekti puhul välja tuua, on hea TwinSpace'i kasutamine. Väga selge ja konkreetne. Kõik materjalid on väga lihtsalt leitavad, sest et väga TwinSpace ei ole niisugune väga lihtsalt käsitletav keskkond. Aga seal on võimalik luua oma süsteem ja kui on olemas süsteem, siis ongi selge ja konkreetne ülevaade projektist. Ja jälle tuleb siin välja tuua seda, et õpilaste refleksioon teiste partnerkoolide tööle oli väga hea. Iga tegevuse lõpus on ka mõni refleksiooni võimalus antud.
Nii, Kaire nüüd vahepeal küsib, et kas mõni väga heades projektides oli kasutanud ka mõnda muud keskkonda Green Space'i kõrval? Jaa, oli küll. Oli neid projekte, mis oli teinud kas oma veebilehe või oma ajaveebi, et oma seda projektitööd sealt laiemalt käsitleda, aga nende avatud keskkondade puhul tekib see probleem, et meil võib-olla Eestis ei ole see veel nii keeruline, aga kui me tahame üles panna õpilaste pilte, õpilaste videosid, siis paraku ta peab olema suletud keskkond, sest muidu me ei tohi neid jagada. Aga oli nüüd kõrvale sinna, kui nüüd vaadata nende projektide esilehti, siis tihti peale on seal ka kas ajaveeb või siis mingi viki kõrval ka, et laiemalt neid ideid näidata. Nii, ja nüüd, no nüüd see on vist minu lemmikprojekt. Võibolla sellepärast, et mina hindasin seda projekti ja kui ma seda projekti nägin, siis nii kui ma talle otsa vaatasin, ma tundsin kohe, et võt see on midagi erilist ja hakkasin pöialt hoidma, et kui ta nüüd võiks ära võita. Et pealkiri, nagu te näete, on ka juba intrigeeriv, et lipsed ja let the passion shine. Ja põhimõte oli selles, et õpetajad esitasid väite, et igas õpilases on olemas loomingulises, talle tuleb anda võimalus seda välja näidata. 4-11 aastaste kategoorias oli, kirjas oli küll 8 kooli, aga aktiivsemad olid siis Poola, Kreeka, Rumeenia ja Itaalia, kes siis pääsesid ka lõppvõistusele ja võitsid siis selle 4-11 aastaste kategooria. Mis oli selle projekti idee? Projekti idee oli selline, et õpilased ja õpetajad koostöös püstitasid ülesandeid erinevate ainete jaoks. Nende ülesannete jagaja lahendamiseks oli antud oma aja piir ja neid ülesandeid ei lahendatud mitte võisteldes erinevate koodide vahel, vaid lahendasid neid ülesandeid üle veebi õpilased, kus rühmades, kus olid erinevate koodide õpilased koos. Nii et näiteks matemaatika ülesandeid lahendasid siis koostöös Poola, Kreeka, Rumeenia ja Itaalia õpilased ühes rühmas ja pidid veebipõhiselt suhtlema. Kohe näiteks ta projekti lähemalt ka, aga ma nimetaksin ära, et mis olid seda projekti nagu suured tugevused. No esiteks see, et see koostöö õpilaste vahel oli väga hea. Teiseks, me tihti peale ei näita seda, kuidas õpetajad koostöös töötavad, vaid kuid selles projektis oli väga konkreetselt näidatud, kuidas õpetajad koos planeerisid, missugune oli see dokument, kus nad seda plaani teostasid, kuidas nad olid ülesanded jaganud, et oli teatud õppeaine antud siis juhtida näiteks ühe kooli õpetajale, kes siis koostas ülesanded, jälgis nende täitmist, kommenteeris, teine aine jälle teisele õpetajale. Et see töö oli väga võrdselt õpetajate vahel jaotatud, ei olnud niimoodi, et üks tugev vedur läks ees ja teised sinna järgi. Siis õppekavaga lõimimine läbi nende tegevust oli väga hea ja toimus ka pidev refleksioon. Pidev refleksioon selleks on hinnata ja anda hinnangut oma arengule. Ja loomulikult olid siin õppeaineid kasutatud seinast seina, et alates kunstist kuni matemaatika ja kehalise kasvatuseni. Aga ma katsun teiega nüüd jälle jagada seda lehekülge, et näidata ja juhtida teie tähelepanu siis sellele nendele mõnedikatele aspektidele, mis siis nagu välja paistavad. Nii, see jagamine on selline natukene aega nõudav, aga ma usun, et me jõuame selleni. Nii, Ingrid. Jaka. Seda linki ka. No, see on nüüd siis see projekti see üldine lehekülg, et siin on need õppeained ka ära nimetatud, aga nüüd kui me läheme selle
Päris projekti, siis siin on nüüd hästi nüüd näha, et need nõndanudatud challenge'id, ehk võistlused, need võistlused olidki siis korraldatud nendes koolirühmades. Et siin on IKT, eks ju, kuni spordini, ajalugu, kunst, matemaatika, muusika ja keele teevad siia vahele. No alati on loomulikult mingisugune tähtpäevade nurgakene, siis peeti arvestust nende rühmade üle, siin oli ka fotogaleri ja naljanurk. No, ma võtan näiteks selle matemaatika siit korraks lahti. Ja siin ongi näha, et vaadake, kui konkreetsed on need ülesanded siin antud. Ülesanded on jagatud ilusti nagu aste või väikeste aja kavade järgi, siis üles on näha, et nad pidid ja kiiretele. Siin on välja toodud ka õpetaja, kes seda monitooris ja kes siis hindas ja väga ilusti reaalselt. Väga hea ja selge ja ülevaatlik, et näha, mis on toimunud selle projekti käigus. Nii, ma vaatame, kas vedasid lahti praegu mul ja internet natukene jupsib siin ja siin on see refleksiooni osa siin matemaatikas all näha ja siin on ka need kommentaarid, et ma lausa vihkan matemaatikat ja videod, kus nad esitlevad oma töid. Nii, proovime, vaatame, kas see fun-koone ka tuleb lahti, et näha, mis nad siis veel siin oma lõpuks tegid. Nii. Ja kui ta siin lahti lõhima teie tähelepanu, et siin alla on evaluation, kus on siis väga selgelt antud hinnang oma õppimisele ja oma arengule. No, siin on igasuguseid mängulehekülgi, mis nad on teinud ja mida nad on siin kasutanud. Nii proovid ka seda hinnangu andmise kohta teile lahti võtta, et seda meetodit, seda hindamise meetodit on kasutatud varem ka projektides, aga see on hästi näite silma hakkav, et emotikuniga annan märku, kuidas ma seda ülesannet hindan ja siin on siis iga selle sammu kohta on võimalus hinnangut anda nii. Ja siis kõige lõpus on siis ka veel siin üks preesi dokument, mis näitab, kuidas nad teevad kokkuvõtet oma projektist ja siin lõpus on ka veel siin projekti kokkuvõtte veel eraldi toon. Et selline hästi-hästi põhjalik ja konkreetne projekt. Ma nüüd ei julge praegu siit rohkem midagi lahti võtta, kuna need materjalid on siin nii mahukad. Siin hakkab arvuti kohe siin aeglasemaks kiskuma, ma kardan, et ta viskab mul siit välja. Aga ma soovitan taga jälgida ja vaadata just seda projekti ülesehitusmaterjale. Nii, ja viimane projekt, mida ma täna tahaksin teile tutvustada, on nüüd üks eri preemia saanud projekt. Kas tuleb aidati siis kinni? Ja see on projekt, mis sai siis Marie Curie auta. Ta on keskkonnaprojekt. Selle projekti pealkirjaks on pandud River ja mõte on selles, et juge käsitletakse siin projektis kui kogukonna elu keskpunkti või siis kogukonna elu keskpunkti. Et tegevus toimub siis selle
selle jõe ümber ja ei tegeleta mitte ainult loodusvaatlustega ja loodustegevustega, vaid sinna juurde kuuluvad ka näiteks draamaetendused, laulude loomine ja kontserdid, ka kunst on sinna ilusti lõimitud. Nii, ja kaks riiki, Itaalia ja Kreeka, kool oli küll rohkem, sellepärast, et Kreekast oli minu arvates 4 koodi selles projektis. Mis selle projekti siis selliseks tugevaks ja atraktiivseks tegi? IKT kasutamine. Ja kui me sinna projekti natukene sisse vaatame, ja siis on näha, et siin on nüüd kasutatud hästi palju videomaterjali. Et see videomaterjal, kus nad käivad jõe ääres oma katseid tegemas ja oma materjale kogumas, see kõik on neil siin kajastatud, nii et kui me need videod läbi vaatame, üle vaatame, ongi näha, kuidas see projekt on toiminud. Samuti on need videod selle poolest väärtuslikud, et kui ma näiteks loodusteaduste õpetajana vaatan videot, siis tee sama eeskuju selleks, kuidas läbi viia näiteks õuesõppetundi mingisuguse teema uurimiseks, sest need sammud on seal väga hästi selgitatud nii ülesanded, töökäik kui ka tulemused. Nii, proovime jälle jagada. Väga julge jagamisega ei ole siin praegu olnud, et kipub need aegliseks minema, sest teate need projekti keskkonnad, need on nii materjale täis, et kui hakkad sealt midagi avama, siis kohe tõmbab natukene interneti aeglaseks ja ma olen siin wifi taga praegu. Aga vaatame, kas tuleb ette pilt. Ja kas saab näidata. Nii. Ingrid on juba siin abistades ilusti lingi lahti toonud, aga mul ta paraku väga kiiresti ei taha tulla. Tähe, mis ta tuleb. Nii. No, aga ei saa ju, et ükski asi läheb ilma tehnilise apsuta, midagi ikka jookseb alati natukene kokku. Kui te nüüd olete oma lingi sealt lahti saanud, siis mina soovitan teil vaadata seda esitlust, mis saame räägib, et presentation about details methodology in our classes, et see annab hea ülevaat, mis siis selles projektis toimus. Nüüd ma piilun, kas ma nüüd saan ja tundub, et ma hetkel ei saagi seda. Aha, midagi hakkas toimuma, ootan veel natukene hetke. Kas ta... Teeb mul lahti või ei tee? Nii, ja nüüd juba... Arvan, et näida õige asja lahti ka. Nüüd loodan, et on teinud ees siin. Ja kui ma proovin nüüd lahvõtta siit selle lingi, siis idee oli selles, et õpilased siis käisid kodukohtades oma kohaliku jõe ääres ja tegid loodusvaatlusi. Aga samal ajal ei unustanud ära ka imetleda looduse ilu, luua luuletusi looduses, luua laule, etendada etendusi ääres. See tuleb. Et kõik sellised käisid siia projekti juurde. Oodame.
näete nüüd, see link sisaldab seda nii, et ta praegu ei suuda ilmselt seda lahti kerida, aga ma vähemalt loodan, et teil on võimalus nagu oma arvutit seda aga see oli tegelikult viimane projekt, mida ma tahtsin teile näidata ja enne kui ma räägin sellest Eesti projekti konkursest, et kas teil on küsimusi või kommentaare nende projektide kohta? Kuidas teil tunne on, et mis te arvate nendest projektidest? Nii, tundub, et Meeri läks nüüd korra välja ja siis tuleb sisse tagasi. Aga ma saan ise, kuna ma olen ise ka selle twinninguga seotud, siis ma saan ise ka siin natukene vastata. Et siin oli küsimus võõrkeele õpetajate kohta, et jah, võõrkeele õpetajatel on kindlasti kergem. Ja ütleme, et see, et kas nüüd koolitundide jooksul või siis koolivälisel ajal, see on juba tegelikult õpetaja enda töö. Et kui tema tahab seda teha tundide ajal, siis võib teha tundide ajal. Kui see ikkagi lükkub niimoodi, et, no, et läheb ka muul ajal, siis saab ka muul ajal. Aga tegelikkuses on siis niimoodi, et, no, et öeldakse, et tuleb õpilased tööle panna. Et kui õpilased hakkavad tööle, et siis juba läheb ka õpetajatel kergemini see asi. Nii et kõik oleneb nagu õpetajast ja need projektid loomulikult olid sellised ju väga head näited, et need olid väga mahukad ja siin oli meeletus koguses igasuguseid asju tehtud. Aga kui me oleme twinningust rääkinud, siis tegelikult minu mõelest ei tohi kunagi see twinningu rõõm ära kaduda, et need õpetajad nähtavasti ei panud ise tähele, kuidas nad möllama hakkasid. Et on sellised projekte twinningus, kus on lihtsalt näiteks saadetakse üks pilt. Iga üks pildistab teatud kellaajal aknast välja ja saadetakse pilt. Ja nüüd kui rääkida lasteaia õpilastest, siis jah, et nemad loomulikult ei saa teha arvutiga nii palju tööd, aga nendel on jälle see võimalus, et nemad saavad, noh ütleme, saab, näiteks mul on olnud projekt, kus lasteaia õpetajad vahetavad oma vahel selliseid käsitöö ja meisterdamise ideid. Või noh, pildistavad oma siis lasteaia ümbrust ja nii edasi, et lasteaia õpilastega on see töö veel kõige toredam, sest et kui meie oleme koolitanud, siis me oleme näinud, et nemad projektitööd teha, ainult teevad, et seda tüüpi tööd on neil väga palju. Ja võt, partnerkoolide leidmiseks on tegelikult olemas spetsiaalne portaal edwinning.net. Ja kui sinna konto teha, siis meil on ka toimub ka selliseid silmast silma koolitusi, mitte ainult siis veebiteel. Kui sinna konto teha, siis sealt on võimalik leida endal siis partnerkoolid. Tegelikult otsitakse õpetajaid, et vaadatakse, kes sobivad ja läbi erinevate foorumite, nii et kui on nagu selline kindel idee projekti teha, siis on võimalik selle abil väga kergesti toimetada. Ja selle tõttu, et kuna twinningu partnerite leidmine läbi selle portaali on juba aastaid olnud selline tore ja mugav, siis on ka võimalik näiteks nende siis Comeniuse või siis Erasmus Plus projektide partnereid leida. Ja nii loen siin, et meil ei ole õppeprogrammis ette nähtud, et tavakoolis lapsed õpiks keemiat või matemaatikat inglise keeles, kuidas sellega toime tulla. Tegelikult on niimoodi, et see, mis on programmis ette nähtud, see on ju, noh, mina seoks neid aineid rohkem ära. Et ma olen oma koolis seda ka teinud, Gustav Adolfi gümnaasiumis, et see, et ma seon need asjad matemaatika ja keemia ja inglise keele ära, see annab tegelikult õpilastele palju rohkem ja õpetajatele samamoodi. Et no, et siin ei maksa nagu seda karta või et, no, et tegelikult see ainete lõimimine ja see on väga oluline. Nii.
Jah, et õpetajal on suurem koormus, kuna õpetaja peab rohkem tegema. Lasteaia õpetajad paraku ongi sellised, et nemad meeletus koguses asju teevad nagu nii. Ja noh, tvinningu puhul, nagu ma ütlesin, et see ei tohi olla kunagi kohustus, see peab olema tõesti midagi sellist, mida meeldib teha. Ja no see keeleoskus on sellisel viisil, keeleoskusega on nii, et, no, et see tuleb läbi selle tegevuse. Ja nüüd noh, matemaatikaõpetajate inglise keele oskus inglise kolledžis ei ütleks niimoodi. Meil on olnud väga palju matemaatikaprojekte ja meil on olnud ka selliseid projekte tegelikult, kus matemaatikaõpetaja võib-olla nii hästi inglise keelt ei oskagi. Ta on siis lihtsalt kas palunud õpilased endale appi mõningaid asju tõlkima või siis vaatab, võtab inglise keele õpetaja veel kampani, et see tegelikult töötab päris hästi, et seda ei maksa karta. Ja noh, see ütleme ikkagi see maailma või siis Euroopa avamine klassi tekitab õpilastes tunde, et noh, et nad tahavad tegelikult palju rohkem õppida. Ja matemaatikaga seoses veel me võiks täiesti teha vist eraldi veebiseminaari nendest edukatest matemaatikaõpetajatest, et meil on Eva Tšepurko, kes on teinud neid ja Laine Aluoja kunagi lausa võitnud, nii et noh, keel ei ole kunagi takistuseks. Nii, tundub, et Meeri, kas sa Meeri tegid nüüd restardi oma arvutile või kuidas sa pääsesid? Nii, nüüd kuuleme sind. Nii, nüüd kuulete. Jah. Kas vahepeal on mõni küsimus ka olnud? Ma olen nüüd rivist väljas olnud. Jah, aga Meeri, ma juba vastasin küsimustele ära, nii et me arvan, et me võime edasi minna, et aeg jookseb, et sul oli veel paar slaidi. Just, aga nüüd ma sooviksin siis rääkida sellest meie selle aasta projekti konkursist. Et konkursi saab siis esitada meie sellel õppeaastal loodud projekte ja need projektid peavad olema e-twinningu projektid. Kandideerida saab ja selleks, et kandideerida, tuleb siis esitada oma töölaual taotlus kvaliteedi märgi saamiseks. Väga tähtis on see, et kõik need lingid, mis lähtevad projekti töö kohta materjali, et nad oleks hindajatele kätte saadavad. Et hindajad, meil on eelnevatel aastatel juhtunud niimoodi, et vaatad küll nagu oleks huvitav ja hea projekt, aga mitte midagi ei näe. Ja kui ei näe, siis kahjud ei saa ka nagu punkte anda. Taotluse tähtaeg on 19. mai. Ning siin all on ka see hindamismudeli link ja sellel aastal me kasutame seda Euroopa hindamismudelit, et kui me tahame Euroopas edukad olla, siis me peame need samadel kriteeriumitel hindama. Mina ei julge nüüd seda hindamismudelit praegu siit lingist lahti võtta ja järsku jooksutab mu jälle kinni. Aga ta põhimõtab neid samu kategooriad, mis olid nende slaididel juba olemas. Nii, aga... Et olla kindel, et ikka kandideeritakse, siis peame nimetama ära ka auhinnad. Et esimese kuni kolmanda koha projekti saavutanud õpetajad, nemad saavad siis osaleda mõnel rahvusvahelises koolituses Euroopa riigis. Õpilased võiduprojektides esimene kolmas koht saavad auhinnaks mingisuguse töötoa, kus on siis loovust ja tehnoloogia kasutamist arendatakse. Ja töötoa läbi viia tuleb siis kooli, nii et õpilased saavad siis koha peal selle töötoa. Neljas kuni kümnes koht on siis auhinnaks on koostöövahendeid, tehnoloogilisi vahendeid, mis sobivad koostööks. Mis vahendid need on, seda teab vist ainult Elo hetkel, mida ta pakub. Ja võitjad kuulutatakse välja 3. juunil, kui meil on e-twinningu projekti võistluse lõpuüritus. Ja siis siin on ka Elo info, et kui teil on mingi küsimus selle projektiga auhinna
tseremoonia kohta või auhinna üle kulu kohta, et kuidas see toimib, siis seda võite küsida tema käest. Nii, ja nüüd ma olen oma slaididega lõpuni jõud. Kas jah, Kaire, see on nüüd Eesti sisene konkurs. Aga see, mis Eesti sisesel konkursil saab võitjaks, see läheb ka ilmselt ka Euroopasse edasi. Koosneb partnereid, ei, see on Eesti sisene twinningu konkurs, et siin ongi just rahvusvaheline projekt, kus me lihtsalt anname oma Eesti auhinna selle eest. Jaa. Konkureerida võib kvaliteedimärgile alati, sellepärast, et selle konkureerimise kaudu ju tegelikult õpitakse, siis on näha, mis puudujäägid tulevad sinna. Ja Comeniuse projektide puhul on nüüd selline lugu, et see Comeniuse projekt peaks siis olema twinninguga seotud. Väga paljud Comeniuse projektid on seotud juba twinninguga, aga puhas Comeniuse projekti siia jah auhinnale see esitada ei saa. Nii, ja Elo on siin kommentaari lisanud, et hinnatakse Eesti õpetaja tööd rahvusvahelises projektis. Nii, on veel. Ja taotluse saab algatada ka see, kes ei ole projekti algataja. Sest vaadatakse ju Eesti õpetaja tööd siin, aga muidugi projekti algatamine on selline hea plusspunkt. Aga kus me ikka õpime, kui ennem proovime kuski projektis osaleda ja siis algatame. Tuleb teil küsimusi ka, aga mina küsin teilt ka vahepeal ühe küsimuse. Lihtsalt huvi pärast ma panen veel ühe polli siia ja soovin nüüd seekord teada saada, et kui palju praegustes kuulajates, kes olid kohal, kui paljud teist planeerivad sellel aastal oma projekti esitada. Jah, no preemiaks need Kaile vastused, see Euroopa koolitus, see ongi juba nagu reis. Et puhkusreisi me anda ei saa, aga kui saab juba koolitusele sõita teisse ja teisele riiki, siis minu arvatis. Nii. Ja nüüd on näha siin, et vähemalt kolm osalejat. Jaa, aga kas õpetajale polegi nii mõnus, et saavad õpetajad saavad ise rahulikult reisida. Nii, ja nüüd viis projekti siin on näha, et on kohe kindlasti tulemas konkursile ja seitse tükki mõtlevad võib olla, et noh, need võib olla mõtlejad, need võib olla ikka mõtlevad ikka, et võiks esi päeva ju veel on, et seda projekti pesa natukene ilusamaks teidu teha ja vaadata. Nii. Ja osalemise käigus tegelikult ju me õpime päris palju. Jah, vaat Elo kirjutabki siin, et kui nüüd Euroopa võistlusel peaauhind saada üks nendest, siis võetakse õpilased ka kaasa. Et siis ei saa õpilasi koju jätta, siis peab nemad kaasa võtta sinna projekti auhinnale reisile või see on nagu väike laager juba. Nii. Aga paistab Elo vaata, et meil projekt ikka tuleb võist. Ja Elo kommentaarile siin lisaks veel see, et väga paljud need projektid, mis siin said auhinnad, olidki tegelikult juba Erasmus projektid. Et nad olid kohtunud, nad olid reisinud. Nii, aga ma peatan selle polli nüüd ära.
teil on veel küsimusi? Tore, jah, ega see veebiseminar osalemine on tore. Ei ole väga mõnus korraldajale, kui lihtsalt jookseb arvuti kokku. Aga ma loodan, et see ei olnud nagu väga suur selline takistus. Aga Ingrid ütleb siin karmilt, et aeg on läbi. Teile meeldis ja eks seda saab siis järel kuulata ja seda esitust järel vaadata ka natukene, et jälle neid mõtteid tuleksid juurde.